Awe nos a kuminsá dilanti di Smith en Dorlas kaminda ku nos a duna rekonosimentu tambe na señora Ingrid Nicolaas, un entrepreneur sumamente eksitoso ku den añanan 90 a kuminsá su coffee shop i na aña 2001 a ubiká su coffee shop na e avenida kaminda ku el a preservá e matanan rònt di su edifisio pa kual nos a dun'é tambe rekonosimentu awe. El a bisa nos ku el a konstruí su coffee shop ku hopi rèspèt pa e matanan di kwihi rònt di su establesimentu. Un tim kompleto pa bishitá e bario, hasi un trabou ku nos komunidat tin mester. Nos ta mira unda nos yega, tòg tin sushinan grandi. Aki mes bo por mira un frishider bieu ku esnan ku ta akinanan di Selimar ta bai yuda sakia afó. Hopi kas nos ta haña tambe mueblenan bieu, nos ta haña korchonnan bieu, nos ta haña un kantidat di material ku e famianan pa motibo tambe di e kostonan finansiero no por deshasí di dje i p'esei awe nos ta kinanan. Tur siman mi empresa den bario awe mi a join e pero ta konosí nos barionan mester di hopi mas atenshon. Limpiesa ta uno di nan awe bo ta wak pero ora nos kana Kas pa kas awor aki den bario nos ta tende e nesesidatnan mas grandi, nesesidatnan sosial, nesesidatnan médiko, nesesidatnan pa bibienda, nesesidat pa renobashon di barionan. I pasei ta kontentu ku mi ta partisipá awe den e akshonnan aki den Mempress pa nos amplia e atenshon di henter gobièrnu pa e nesesidatnan urgente aki di nos pais. No tur no tur loke bo wak ta maltrato. Tin hende ku djis no sa kon pa hasi e extra pa nan maskotanan. Nos ta kanando huntu ku minister ku full e team pa nos yuda nos e bario di Kompanashi pa splika nan kon pa kuida nan bestianan miho. Pakiko sa di nan bo ta wak? Kiko ta pa skucha e pueblo pero tambe pa pone esaki over den akshon? I bo ta wak ku pais tin retonan grandi, pero e ta importante pa anos ku ta hoben sostené tambe lokual ku ta trata gobièrnu pa bin ku no solamente charlatan, pero pa tuma akshon tambe. I p'esei aki awe mi ta ei presente den e bario di Kompanashi, un bario yegá na mi kurason, no solamente pa futbòl, pero tambe pasobra mi tin famia, amistatnan, m'a bai skol tambe na Sint Dominicus, dus hopi, hopi kontakto mes ku e bario aki, pero ta tempu di bèrdat pa kuminsá pone akshon na palabra, i p'esei mi ta aki awe.